gwarthag plops mw mw cachu buwch tail. Galwch o belicio chi. Ond yn y bôn, rhywbeth felly ydy cariad. Reit, sbiwch arni fel hyn. Ar y cochwyn, mae'r cariad. Neu o leia rhywbeth sy'n teimlo fel cariad ar y pryd. Y teimladau cyffroes, yr egni a trydan ac yn y blaen, yn ffres a newydd y dyn. Yn llifon fôr o sglwch cynnas dros na chi'ch dau. Ond dydy hyn, fel y tail, ddim yn para na chi. Mewn amser, mae'r tŵr mawr glyb o gariad yn dechrau. Creu bachu rhwng yr ymyla a sychu rhwng yr ochra. Gan adael dim ond pwll tam, meddwl yn y canol. Wel, ro'n i ar boi mwyaf diweddar yn fy mywyd carwriaethol chwerthin llyd i wedi cyrraedd stage 3. Sef y cracia cyfredig ers miso. Oddo mi pam roedd wedi cymryd mor hir i fi allu cerdded o'n. Hynna'n barch, sofnigrwy felly. Ro'n i'n gwybod bod pawb yn hwmpas i'n meddwl bod y boi mae'r peth trist a greulf, a fi'n arni fe'n galad i gyfadda wrth i'n hwn, ag wrth ar un hun bod nhw'n llygad i lle. Ond do mi ddim yn adal i'r peth fynd, chwaith. Ddim heb ddangos i'r cachwr ciniog a dyma nad o'n i'n y dynas yw chwysig. Dod â neb. Neb yn mynd i chwarae sylw i bygwr ffiol i'n hef ni a disgwyl cael gaeth awyr. O na. Dyna pan. Am hanner awr i saith y bora mewn gwis siola newydd sgon. Roeddwn i a'i hara dosbyn a thrawys barchus yn fy nhri dega. Wedi lluchio hanner bonin coedan poddendro na thws i garafano. Cynni, o mi fel tri pacad ar ond tri sgili ar hanner sitio, ond rhyw amma mod i di mynd â pethau ni bell. Hanna gorol drws y garafan. O beth i ôl, wrth i fynd y moyn yn ymwneud? Meddwl fo a'i wynaf i stwrsio. Mi wyddwn fod y gallwa wedi hitio'r ffan, go iawn. Gwranda, met, meddwl fi. Tas a ti ddim wedi'n fi, fatha un o'r olympia cachin ar wyl o'r cais a hamser fi. Faswn ni ddim wedi gorfod o'r gwneud rhywbeth o'r blod i'n drastig yn lle cynta. Gerwys i fyny ato fo, nes fy ni drwy'n y drwy bron. A gorffan y gleim ati gyfo. Neu di, byth. Byth fe clwyddo wrth a i eto. Y diawl cywyd o dan i'n efo'r gaf. Dewllid! Bod mod i beth yn dweud clwydda. Meddwl ar cyd celfyddog. Ar y gair, dath merch hanner pan mewn hanner coblan i ddros y garafan. Syllais arni cyn troi'n hen yn ôl yn arall a fo. Be ddithis di am dweud clwydda? Ond i'n gwybod yn iawn mae'r ex o'r peth. Llygad llyffant oedd yn syllu arnau o dop y seipia. Oedd o'n i'n ynta i fynd, meddwl o'n nyrfus. Fod i'n rhyfedda, meddwl fi. Fas o'n unna mae'n disgo cael croeso mewn coban mor effernol doma'n chwaith. Syllais ar y clus ti o be, efo teddy bear ar y tu blaen, ar geiriau snuggle up, oedd i'n tanno. I goroni'r cwbl, oedd y diawl peth yn perc. Gofynnodd Teddy Darw'r goban peth wrth dron lle oedd yn mynd ymlaen. Wel, na. Be ddigodd i go iawn o? What's going on, love? O nothing, hynny, on awyrus. Meddwl fod tas o'n siarad efo babi dyfwyd oedd newydd off yn loli pob mewn tyrfyn clwman. Wedyn, dyma fo'n dweud wrth i chi a mynd ymol un o'n i'r garafan wir i'n edrychydig o dos. Gan bod hyn, meddwl fo, wrth bwyntio ata i, yn ddim bydd i'n neud efo hi. This one, meddwl fo, gan bwyntio ata i, eto, has been hustling me for months. Wel, os o'n i wedi colli'r plot hint, ne? Fi, di bod yn hustlo chdi, y pen blanc. Dwi yn cofio dy'r fath i fi fe mi'n weld i fi bron bob nos am 3 mis. Os dwi'n cofio'n iawn,
Oedd a chdi bod pu a byddus i gael y dynnu fy mi'r dreisiau gael i'r cwrtyn dod racswm a chael dy hyrwio fi i seren mwy o dan fesinit y diwsan cotri. Efo'r geiriau yna, mae rhaid bod na gloch di canu yn heidlog yr hwch gyrliau gwall a gwneud iddi sylweddoli mod i'n deud y gwir wedi'r cwbl. Oedd y gwir yn brifo. Ac am eiliad? Wel, hanna'r eiliad eisiau. Dim nes i chydig o biti drosti pan glywys i'n gwneud sŵn rhywbeth tebyg i lam a'n esgor a chael cachiad go hygan. Sorry, chalon debyg. O, i beth i chi'n rhaid? Meddwl drom. Mae di obsetio a mae'n disgo. Chwerddais yn ychel. Disgo. O, disgo be? Yr ail ddyfodiad. Godo eitha. Achos os o ti byth yn deud clwyda, ti bod ar ei chyfil hi'n efo. Felly gael ofyn. Pwyd i'r tar. As! Si brydo. Do, ni'n o cysgu o fe. Wel, na, do dda twa'n amlwg. Achos os ydi hi yn dydydd, cysgu oedd y peth ola na blynu feddwl i'r pen brwys iawn. Haid a gweiddi, weiddi si uwch. Ti'n meddwl bod gen i yr och rhywun fada'n ffwrt a mae hanna'r sodyn y poblogaeth ma o'r enw Bromsgrodd yn feddwl o'na i. Mi droes ar fy sawdl ac adael drong a'i hamster i'n brybeidi llanes. Ac wrth i mi neidio mewn i'r bar, mi welys i'r fynddi yn y blwch ffôn yn ffonio tacsi. Dyma fi'n rhoi dy nhoed ar ysbarty a'i hedlu i rwnd y gornel cyn i chi allu rei stretch mac. Erbyn hyn, oedd fi'n y fynddi embys i fawr yn ei chec. Do fi ddim mwy beichiog na mae'r gryflwyd i Thatcher. Drian o hynny. A twrs i ddim i'r un pryd. Diolch yn fawr iawn i Ceri. A gai ddeud am wrandawiad ar ddechrau gan cynulleidfa ddim i chi ddim yn un. Da iawn. Y beirniaeth! Ti'n mynd i gael coblu, roeddwn i'n gwybod? Ti'n gwybod ar fi'n soft talent, ti'n fan fel, oes? Ia... O, reit, iawn. A fi yn eiliad, ydy mo'n asor yn dyfodd ar chi. Ond am fi'n eiliad bach arall, chi sy'n mynd delusions y grantu, ddim o bod fi'n sydfad gyda'i glitho. Ac yn gwybod ar fi'n Gwerthom i ymlaen i, a fyrra i fi ddiddor chi'n gwerth chweil. Ond bydd ydych chi lawr eitha tawr eto, a gan rath sy'n ei syniad. Ond bydd ydych chi'n ddiddor chi. Dwi'n gwybod hwnna'n ei gwerth na chi hynny. Wow! Hold on. Na, nes i ddim canu'n cloch, na lo. Nath o pingio. Boris, da ni gan ei gloch, ynddo? Ynddo, Ceri? Ali, ffalsio mae Owen. So, mae'n bwysig ar hyd i'r bo. Yn amlwg, o fo'n dechrau gweld bod y peth yn dechrau falla sydd wedi gallu torri'n glas. O, na, chlywch, achos o'ch chi ar y brofi golau, anyway. O, diolch. So, yn hollol. So, be, i hoelio sylw'r gynulleidfa, i tydewr o hwnna mor ddewr. Mor ddewr. O'n i'n mynd i ddweud yn noeth flymyn, dwi'n gyda'n mynd i ddweud. Yn agorwyd dillad i'r gair, ti'n sefyll yma, wedi, os na bwra ma ddysgu ti hwnna dde, gaid y gog i plis. Mae'n uffari. Ond na, i hoi o sylwch yn ei ddeudfa, a wyt ti'n adrodd rhaid naturiol iawn, ti'n gallu deud stori ac yn amlwg, na neb colli ddiddordeb, felly ffantastig.